Mir sinn Schüler aus dem LTL vun der Klass INTPCM 3 an mir presentéieren hei eisen Projet an deem mer Leit zum Thema Corona sensibiliséiere wëllen. Déi éischt Fro wär, Hutt där eppes geplangt fir d'neit Joer oder fir Chrëschtdag? Nee, dëst Joer ass et e bëssen aneschter. Mir si warscheinlech eleng doheem a mir hoffen, datt d'Enkelkanner alt eng Kéier kuerz laanscht kommen, well et muss jo jidderee seng Distanz halen an d'Masken undoen an d'Virschrëften anhalen. Wéi nach net, mä mer denken awer net weider erauszegoen. Pour les périodes de fête, oui, rendre visite à ma famille en Belgique et passer un peu du temps aussi avec ma belle famille. Fir Chrëschtdag net vill, halt mat deene Prochen, vue que dass een och just zu 4 an engem Haushalt ka sinn. An fir neit Joer wollt ech op Amsterdam, leider geet dat lo net, well si och méi strikt Reglement hunn. Nee, glat a guer näischt, doheem an der Famill. Nee, mat de ganze Mesuren, déi mer momentan imposéiert kréie vun eisem Staat, fannen ech et keng gutt Iddi, Wann elo iergendwéi eppes fir Chrëschtdag oder fir d'neit Joer geplangt wier, dat heescht ech verbrénge meng Zäit dës Gar alleng, meng Famill och, meng Kollege souwäit ech weess och. Bon, et deet e bësse wéi, mee ech mengen, et ass méi wichteg, wa mer déi Saach iwwer d'Bün giffe kréien, wéi datt mer elo onbedéngt mussen déi zwee Deeg feiere goen. En principe, on avait des plans pour se regrouper entre avec des copains et avec la famille. Euh, mais par contre, maintenant, avec les nouvelles mesures qui, qui vont entrer en vigueur, en vigueur on, on est en train de replanifier nos, euh, voilà, nos, nos événements. Dat heescht, Dir respektéiert d'Restriktiounen? Ganz gären, well ech schütze jo mech gär an ech schütze gär meng Famill. Jo, dat maache mir. Esou laang wéi et méiglech ass, maache mer dat Bescht doraus. Selbstverständlech. Jo, ech probéieren Restriktiounen esou gutt wéi méiglech anzehalen, meng Hänn regelméisseg ze desinfektéieren, meng Mask ze benotzen, falls ech erausginn an jo. Absolut. Jo ganz kloer, also Mask déi ganzen Zäit, soubal ech dobausse sinn dinn ech de Mask un, och wa lo keen weider dobausse wier, deen halen ech en trotzdem un, aus Respekt virun den aneren dobannen souwisou, ausser wann ech elo wierklech bei mär doheem alleng sinn, do dinn ech en dann aus, soss net bei anerer heem goen. Doheem bleiwen an jo kucken, dass an de Klassen eben och d'Restriktiounen agehale ginn. Mengt Där fir d'nächst Joer 2021 ginn et grouss Changementer mam Corona? Ech géing soen, nach net esou séier. Ech menge mir si méi laang geplot domadden an dann hoffen ech, wann et eng Kéier gutt ass, A wa mer nach dann dobäi sinn. Oh, dat weess ee jo nach net, mä mer hoffen alt, dass et dann eriwwer ass am Laf vum Joer. Jo, wa mer alleguer hëllefen a mer loossen eis impfen, da wäert dat scho goen. Pour l'année prochaine, je pense que c'est mal parti parce que déjà les restaurants sont fermés déjà jusqu'en janvier et normalement c'était jusqu'en bah, mi-décembre. Et je pense que les restrictions vont peut-être empirer au fait. Also ech hoffen et komme Changementer. Ech hoffen mir kënnen erëm en normaalt Liewe féiere wéi mer soss gemeet hunn. Ech hoffen dat am géint de Summer dat et do besser gëtt. Ech gleef zwar net, dat dat elo bis Ouschteren oder esou dat do grouss Changementer wäerte sinn, trotz trotz den Impfungen an esou weider. Oui, j'espère avec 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 le vaccin, j'espère bien que on aura une nouvelle situation. Et euh, voilà, il y a plusieurs il y a plusieurs éléments qui, qui sont connectés par rapport au vaccin et j'espère que le vaccin aura des, des effets positifs qu'on pourrait au, au moins euh, avoir euh, retourné à notre vie normale. Äh, grouss Changementer géif ech elo net soen. Also mir wäerten 21 sécher mat dem Virus ufänken, esou wéi mer et elo hunn. Vläit, ech weess elo net wéini de Vaccin wäert kommen, dat heescht ech denken op d'mannst déi éischt zwee Méint wahrscheinlech esou weidermaachen wéi mer elo maachen. Ech hunn net esou de ganzen Duerchbléck wat den Vaccin ugeet, dat heescht ech si mer net sécher ob et elo esou e groussen Ënnerscheed wäert maachen. Dat heescht ech bleiwen der Meenung, datt et 21 wäert nach e bëssen e haart Joer ginn. Dat heescht Dir mengt de Virus wäert eng Kéier säin Enn fannen? Wier ze hoffen, well all, all déi Kränk, déi scho virdrun do waren, déi hate jo eng Kéier een Enn. Also mir hoffen, datt et hei och esou gëtt. Jo, mer hoffen dat jo. Mat de Piqûren an esou wäert dat jo awer klappen. Hoffe mer, datt de Corona vergeet an datt mer gesond bleiwen. Une fin? Pas de sitôt parce que je pense qu'il y a une arrivée du vaccin, mais je pense que la plupart des gens sont mitigés à l'idée de le prendre et le vaccin est juste bon pour les gens qui en ont vraiment besoin. Par exemple les personnes âgées ou les gens qui travaillent dans le corps médical. Ech hoffe mat der Vaccine oder egal wéi eng Method do erauskënnt, dass mir esou schnell wéi méiglech en Enn kënnen hunn, fir, voilà, dass mir erëm en normaalt Liewe kënne féieren. A wann d'Vaccine déi eenzeg Méiglechkeet ass, da sinn ech ee vun deene wou fir d'Vaccine ass. Bah, de Virus wäert ëmmer bleiwen, esou wéi d'Grippevirussen ëmmer bleiwen, mee wann d'Leit jo bis dergéint immun sinn, dann ass dat jo och net méi esou schlëmm. Dat sécher. Also all Virus, déi mer bis, wéi mer bis elo haten, wat an deen, an déi Richtung gaangen ass, hu mer iergendwann eng Kéier eng Léisung dergéint fonnt. Dat hien, dat ass ebe just dervun ofzewaarden, wéi laang, wéini. Mee jo, iergendwann wäert et sécher de Fall sinn. Mengt Dir, d'Vaccinatioun ass eng gutt Solutioun? Jo kloer, muss jo iergendwéi, geet jo net vum selwe ewech, muss jo iergendwéi eppes kommen. A lo ass et dat do. A mir hu jo och d'Auswiel e bëssen an den, an den Impfstoffer, hoffe mer, wat et geet. A jo, op jidde Fall wier ech derfir. Jo, selbstverständlech. Wa mer eis also dodrun halen duerno. Wéi gesot, wann dat déi eenzeg ass, ech, et ass net déi bescht Method, mee ech hoffen, datt dat, wann et déi eenzeg Method ass, datt dat, also da sinn ech dofir. Sécher, dass et ass e gudden éischte Versuch, géif ech mengen. Souwat ech héieren hunn, soll en op 90 Prozent ugeschloen hu bei deene Leit, wou et getest ginn ass. Et ass sécher scho mol eng gutt éischt Decisioun, eng éischt Contre-mesure, déi sécher gutt ass, fir och de Leit e bëssen d'Panik ze huelen, déi déi méi Panik hu vum Virus wéi anere Leit. Ob et herno dann eppes hëlleft, dat muss een dann natierlech ofwaarden, wann dat Ganzt bis ofgelaf ass. Mee sécher, dat ass eng gutt éischt Method, jo. C'est un élément de la solution finale, mais il y a d'autres d'autres mesures qui, qui, vont, qui, vont, qui vont rester à mon avis. Le port du masque va quand même rester parce que euh, il n'y aura pas tout le monde qui, qui, qui voudrait se vacciner. Et voilà donc euh, à mon avis toutes les mesures vont rester en vigueur. Euh, il faudra faire attention au moins pour l'année prochaine ou même les deux prochaines années. Dat heescht, Dir wäert Iech impfe loossen? Selbstverständlech, an ech hoffen och wa meng ganz Famill hannendru steet. Ah jo, dat maache mer dann direkt. Jo sécher, direkt. Moi me vacciner pour l'instant je ne pense pas parce que je ne tombe pratiquement jamais malade. Et je, disons que je le prendrai si un jour j'en ai vraiment besoin, mais comme je, ne tombe, je suis rarement malade et je suis encore jeune, donc j'en ai pas vraiment l'utilité moi. Ech gesi keng aner, gell. Elo kann een esou vill Lockdown maache wéi ee wëll, mee e wäert ni ganz verschwannen. A wann en da erëm eng Kéier optaucht, da si mer erëm an der Situatioun, wou mer elo waren. Ech géif mech elo net direkt impfe loossen. Ech fannen, et sinn aner Leit, déi hätte Prioritéiten op den Impfstoff wéi déi al. Personnes à risque an virun allem och d'Personal vun der Medezin. Et sinn och déi, déi, wou de Staat och gemengt huet, déi als éischt sollte geimpft ginn. Mir als Jonk, déi e bësse méi, jo, sollten anscheinend resistent sinn, kinnten an enger zweeter Instanz da geimpft ginn. Probablement oui. Vous étiez déjà positive au virus, est-ce vrai? Oui, c'est vrai, j'étais testé positif au Covid en octobre euh, et j'étais en effectivement en isolement pendant euh, 10 jours. Et comment pensez-vous avoir eu le virus? Euh, pour cette question, je sais pas du tout. Euh, j'ai fait attention tous les fois, j'ai euh, je suis venue que à l'école, je suis jamais sortie euh, quelque part d'autre. J'avais tout le temps le masque, je me désinfectais tout le temps les mains, du coup je ne sais pas du tout. J'ai même pensé que j'étais euh, faussement euh, tésitif, euh, testé positif. À, à cette époque, euh, c'était l'année la, scolaire dernière, euh, c'était en juillet, j'étais les mesures étaient très strictes, euh, on n'était pas sorti, donc j'étais juste au travail. Euh, forcément, euh, l'infection devrait avoir eu lieu ici au lycée. Et après avoir eu le virus, avez-vous fait plus attention? Oui, bien sûr, j'essaye euh, toujours d'avoir le masque tout le temps que je pars euh, de la maison, que je désinfecte tout le temps les mains et, euh, et j'évite d'éviter le contact avec, euh, avec les, tout le monde. Euh, bah, je, je devrais rester à la maison, donc en quarantaine pendant deux semaines, oui. Là, on ne pouvait pas sortir. Par après, oui. Euh, J'utilise beaucoup plus le désinfectant. Euh, J'utilise mon masque d'une manière plus rigoureuse, on va dire. Et pensez-vous que ce virus va avoir une fin J'espère que oui, je ne sais pas du tout euh, mais j'espère que oui, que l'été prochain au moins il n'y aura pas de virus. Selon vous, croyez-vous que le vaccin va être la solution Je ne sais pas vu que le vaccin c'est pas euh, c'est pas à long terme du coup je ne sais pas du tout qu'est-ce que ça peut faire au corps de la personne alors je j'ai aucune idée mais euh, on espère le mieux. Euh, ce n'est pas que je n'ai pas peur du virus mais comme je suis plus jeune que certaines personnes alors j'ai un système immunitaire un peu plus actif ou réactif et c'est pour ça que je là je, je ne le crains moins que certaines personnes mais euh, quand je vais rendre euh, visite à ma famille j'essaierai de respecter les gestes barrières. Euh, peur directement euh, oui et non c'est une c'est une question compliquée car euh, oui évidemment il y a un risque il y a un grand risque par contre euh, moi-même j'ai déjà vécu donc euh, euh, cette situation j'étais positif j'avais heureusement j'avais pas de grands symptômes euh, donc par après j'ai j'ai un peu compris à vivre avec avec le virus voilà Also Angscht hunn ech net, ech hunn awer Prochen, bei deenen et méi komplizéiert gëtt a vis-à-vis vun deenen hunn ech awer schonn minimal Angscht, jo. Direkt Angscht net, mee ech wéilt en net kréien, dat soen ech Iech éierlech. Ech kennen e puer Bekannten, déi e kritt hunn an deene geet et net extra gutt. Dofir sinn ech frou, wann ech en net kréien. Net direkt. Ech muss awer trotzdem soen, dass wann een mol eng Kéier, wéi et scho virkomm ass, eng Kéier Quarantän gesat gëtt, dann ginn natierlech d'Gedanken am Kapp e bëssen hin an hier. Lo net onbedéngt Angscht, mee Nervositéit ass schonn e bëssen do. Et héiert ee jo ëmmer, dass och wann déi jonk Leit elo net vill dervu betraff sinn, dass et awer ëmmer mol virke komm, dass et awer eng Kéier kéint e bësse méi schlëmm ausgoen. An bon, et wëll natierlech keen dervun esou richteg betraff sinn.